Fáilte chuig an seminar Grace anseo a thugann léargas ar chothú an bhéarla mar theanga bhreise. Dearradh an seminar Grace anseo le haghaidh Tuismitheoirí. Á ritar sa trá iomlán seo freisin, seminar Grace an tosaigh agus seminar Grace le haghaidh iadóirí luamhlíonta agus múntóirí bunscoile. Cuirtear taighdeas an áireamh na léargas a thugtar sa seminar Grace anseo, chomh maith le cinnti cigarí is suíomhanna eolamm agus curm na lua óga, agus an cóirle láithríon cigarí chun fios a chur chun cinn. Beidh de leanamh ag idir gníomhú le go leor daoine nua. Déan fracóide agus beidh go leor is spéiris feabhlama agus forbartha ag leanaí agus iad ag bogad tríd an gcóras i dteachais. Ar nóí beidh an chumarsáid ag grí leor na spéiris seo. Ón tús tá sé anna-tábhachtach a thart faoi dara gur bhí teanga baile do ghealaigh an teanga is tábhachtaí do leanamh. Leanfaí tusa agus do leanamh ag úsáid na teanga seo agus sibh i mbun cumarsáide agus ag idir gníomhú lena chéile ó lá go lá. Má tá béarla mar theanga bhreise á eolamm ag do leanamh, cuireann an seminar Grace anseo ólas ar fáil faoin gcuí inar féidir in nuachtaí do leanamh a chothú is suíomhanna i dteachais, agus tromhraí cad is féidir leatsa i dhéanamh sáile chun na hinúlachtaí seo a chothú tuile. Más é an béarla an chéad teanga i dhealach, b'fhéidir gur mbeadh sé simú a thart faoi dara chun is ireachtaí do leanamh in ngleic le leanaí a labhraíonn teanga eile seachas a gcéad teanga, agus conas is féidir leat an taspéiris seo a bhór fiosú do leanamh féin. Tá obair na gigarí is suíomhanna eolamm agus curm na lua óga tacaithe ag creat cáilíochta na cigireachta a dachas luamhlíonta. Leagan an creat seo amach comharthaí agus tóirthaí a bhaineann leis an ábhar seo. Ar an gcéad dul síos tá sé anna-tábhachtach go gcuirfeadh na hidóirí aithne bhaith ar do ghealach agus ar do leanamh ón tús. B'fhéidir go naigreoidh suíomhanna cruinnithe, íthannta oscailte agus go núsáideis bhfuirmeacha chlóracháin. Cuireann na cineálacha chur chuige seo ar do chumas faisnéis luachmhar a rint leis na hidóirí. De réir sin mar Tuismitheoir, beag ban ar an teanga baile atá agat, is féidir leat ólas a rint leis an suíomh faoi fairsantacht agus spéisina do linmh. Mar shampla faoin mréagán, leabhar, amhrán, riam is fearr le do leanamh. An ceol nó an scanán is fearr le do leanamh. Spórt nó foireann is fearr le do leanamh, agus spéisina nua do linmh ar nó spéis i níonasóir, gléas a suas, feithiclí nó spás. Is féidir leat ólas a rint freisin faoi do ghealach. Na daoine tábhachtacha is saoil do linmh, na daoine a chonaíonn a dheoch, agus na daoine ar maith le do leanamh cuirt a thuirt orthú. Cabhróidh sé freisin leis na leanaí go léir aithne a chur ar a chéile, mar déadach na hidóirí comhráta a éascú idir na leanaí. B'fhéidir go núsáideach an suíomh chur chuig go príomhghuine nuair a bhítear ag gur aithne ar do ghealach agus ar do leanamh. Tríd an gur chuige seo, beidh freagracht ar le ar gach idir sa suíomh as grúpa áirithe leanaí. Is suíomhanna ordcaidán, co-aibreoidh an príomhghuine nuair a bhíonn a gcuid pleananna a ghacha méid dú acu chun ispéiris feabhlama éonar a orbert do leanamh. Úsáidaí an príomhghuine an áisnéis a sholáthraíonn tusa chun ceangal chlána a orbert le do leanamh. Chun takeú le cumarsáid éifeachtach, féad fiadóirí leas a bhaint as aistriúthóir, bogairí aistriúcháin, nó iarraí ar Tuismitheoir eile a labhraíonn an teanga chéine teachtareacht a chur in iúl. Tá feidhmchlór ríomhaireachta ar leith ann a d'fhéadfadh an próiseas aistriúcháin a dhéanamh níos fusa. Is féidir le hidóirí paci fáilta, pulasathe, nósanna amachta nó teachtareachtaí riachtaneacha eile a aistriú freisin, lena cinntiú go maithíonn gach teaghlach go bhfuil siad ar an ólas, go maith nerv raslíonn a leanamh ar an suíomh. Ina dheanta sin, féad faoi na hidóirí léirithe amhrac, leabhar fictúr agus grianghrafa úsáid chun ólas tábhachtach a chur in iúl do Tuismitheoirí. Tuigeann hidóirí go bhfuil neamhscláidir idir teanga baile an linmh agus cúra cultúrtha an linmh, agus mothú finiúlachta agus muinteoiris an linmh. Mar sin is suíomhanna sóir éifeachtach cruthaíonn na hidóirí ítas fáilteach
agus bíonn ardmhas acu ar éanúlacht agus ar shealadh gach linneamh. Tuigeann na hidóirí go bhfuil sé tábhachtach do lána iomlán an linneamh, fáilte a chur roimh theanga baile an linneamh agus meas a léiriú orthu. Chomh maith le fáil amach faoi de leanamh, féadfiadóirí éirí ar tuismitheoirí eolas a rint faoi chultúr an linneamh, faoi chéal an bhaile agus faoi chéiliúrtha tábhachtacha, mar a hampla céanna féalta a chéiliúrann an teaghlach agus cad a d'fhéadfadh an suíomh a dhéanamh chun na hócádaí sin a chomóra. Féadfaí na hidóirí éirí ar tuismitheoirí grianghraif teaghlaigh nó leabhar a dhéiríonn ard ar chultúr an teaghlaigh a rint. Is féidir leis na hidóirí timpeallacht a cruthú a léiríonn na cultúr éagsúla. D'fhéadfadh tuismitheoir ara fíorchaoil, píos a éadaí nó bréagán a bhaineann le cultúr an teaghlaigh a sholáthar. D'fhéadfaí an rud seo a chur san áireamh a gceann de réimse spéise nó áite na sugartha an taobh. Déan fiadóirí a níochail cultúr éagsúla a léiriú sna gníomhaíochtaí atá pleanáilte. Is even a ardcaidán thug cigarí faoi dearg go dtugann na dóirí cuireadh de tuismitheoirí teachtasteach sa suíomh go rialta, chun páirt a ghlacha i ngníomhaíochtaí a spreagann na leanaí chun bíonna agus éadaí éagsúla a isriú agus a phlé nó a buist, a spéiseanna agus a netnachas a rint. Is even a ardcaidán éiríonn leis na hidóirí tuismitheoirí a bheith páirteach ina amachtaí cultúrtha. Spreagann siad scéalta foghlaim a grúpa a thugann fianaise ar na himeachtaí seo, agus rintar na scéalta seo le tuismitheoirí, ionas go mbíonn deise gach teaghlach na himeachtaí seo a chilóra. Breagnóimid anois ar an teanga a bheith in úsáid ag do leanamh sa suíomh réamh scoile. Tuigeann hidóirí atá eolach go bhfuil sé thar a bheith tábhachtach do leanaí, leanúnta ráig ag leabhart i dteanga baile, sa bhaile agus sa suíomh. Tuigeann siad freisin gur féidir linn tacu le leanamh an dara teanga a Albert trí áiltiú roimh agus tacu le céad teanga an linneamh. Tá na hidóirí seo iardalach go bhfuil ról suntasach ag teanga baile an linneamh, maidir le filleána an linneamh agus a bheith núlacht agus muinteras a chuthú. Tríd an teanga baile go hítar scileanna fibréitigh an linneamh, neartítar muoinín agus feidhmiú cognaíoch an linneamh agus forbraíonn meon dearfach an linneamh i le teangacha éagsúla agus éagsúlacht cultúrtha. Go hacamar is í an teanga baile an chéad teanga a chlistear sa bhaile, an bun de Albert agus de Elam teanga níos déanaí. Tá sé go maith de leanaí taithí a fháil ar cheangacha éagsúla. Féadfaí siad focail agus phrásaí simplí a Elam ó cheanga baile a gcóirde agus iad ag suagra. Tacaíonn sé seo leis na leanaí meon dearfach a Albert i le teangacha éagsúla agus éagsúlacht cultúrtha. Trí theangacha éagsúla a Elam go hítar scileanna fibréitigh an linneamh agus cuirtar lena muoinín agus a feidhmiú cognaíocha. Sa suíomh Elam agus curm na lua óige, tá go leor céimeanna simplí a éadfaí hidóirí a ghlacha, chun tacu leis na leanaí teangacha éagsúla a chluisteáil agus a úsáid. Mar hampla d'fhéadfadh hidóirí iad a spreagadh chun teanga baile cara dá gcuid a úsáid, trí a rá an bhfuil is agad chun is heileo a rá le de cara. Is féidir an corcaige seo a leathnú sa bhaile. Mar hampla beag bean ar an céad teanga atá agad, is féidir leat de leanamh a spreagadh chun na focail nua atá gceart nó aici a rint leat. Má tá de leanamh ag foghlaim chun is béarla a labhart, is fiú go mór rint phrásaí agus ocaracail ó dí teanga baile a chur ar fáil don na hidóirí, go háirithe nuair a thosaíonn de leanamh sa suíomh den céad uair. Go minic fecinn cigarí idirí ag buint úsáid as focail nó phrásaí ó theangacha eile chun tacu leis an leanamh agus é ag ithe nó ag ggóil nó ag buint úsáid as an seomar folca. Ina cheanta sin, tuigeann a leanamh an sin go bhfuil meas agus aitheantas ar a theanga baile sa suíomh. Tá nasc bunúsach idir anam linneamh agus a chéanacht. De bhrí sin, ní mór daoine fásta agus leanaí a spreagadh chun iarracht ar le a dhéanamh anam gach linneamh a uamhnú a gceart, le tacaíocht ó tuismitheoir an linneamh más gá. Ó am go ham, déir tuismitheoirí gur bhfear leo go mbeadh béarla á labhart ag a leanamh sa suíomh. Tá tuismitheoirí eile a altaíonn roimh dá theangachas agus ilteangachas.
Is Stephen ard caidan, beag na Hedórí a deagháil leatsa, mar phríomh é deor de linmh, agus pléifí siad de raibh a leat. Dearbhóidh siad dit go dach ófar le de leanamh cumarsáid a dhéanamh cibé bailach a raibh níon sé nó sí. De réir mar a bhíon leanaí gafa lena béirí agus leis na Hedórí, cliseann siad agus ar deireadh úsáideann siad béarla i ggóthaigs foghlaim a spríúil an taobh. Nuair bhíon conceap nua nó casta ábhreith nua ag leanamh, beag an leanamh ag bra ar a deanga baile den phróiseáil agus don tuiscint. Dá bhrí sin is Stephen ard caidan tugann na Hedórí neart am feitheamh don leanamh, chun macnamh agus réasúnaíocht a dhéanamh. Déadach beirt leanaí a labhraíonn an teanga céine teach le céile chun cás a chiaire ina deanga féin ar dús, agus b'fhéidir an sin go leabhróidh siad faoi i mBéarla leis an iodóir nó lena gáirde. Tugann taide le fistún gur gá breathnú ar theanga mar bhó cumarsáide seachas mar ábhar atá le múna. Is é an corcaige is éifeachtaí de leanaí óga ná iddólaíocht atá bunaithe ar thuagra atá faoi stiúr an linmh. Gá crat thuntasacha a thróthraíonn cleachtas is Stephen amhlam agus curm na lua óga is se iad, aistear crat curriculum na lua óga, agus síalta an crat cáilíochta de dachas na lua óga. Leagtar béim an tú seo ar an tábhacht a bhaineann le ranfortaíocht gníomhach heather, faoi stiúr an linmh le linn spéiris foghlaim a spríúla. Is Stephen anna éifeachtaach díríonn Hedórí ar suagra a úsáid agus spás sábháilta a chruthú de leanaí chun teanga nua nniucha a thástáil agus ar foghlaim. Spragan an atmosfér cruúil, tacúil agus sérómhrú seo, leanaí chun cumarsáid a dhéanamh cibé bailach is féidir leo. Chun iarracht a dhéanamh focail agus teanga nua i úsáid, séró ceartú ó thástáil agus ó aon cur chuige foghlaime atá ró iarmúil. Ó am go ham tugann cigarí faoi deara, go úsáidar cur chuige ró iarmúil maidir le foghlaim litricha, uimhreacha agus fuaimne a rint Stephen. Déad bhí bilóga oibre nó gníomhaíochtaí bunaithe ar thempléad a úsáid mar chuid de sib. Mullen cigarí de híomhanna nach bhfuil an cur chuige seo a rúnach ó thaobh aoise ná forbartha de, agus ag an aois óg seo déadach sé leanaí a dhíospraga ó foghlaim. Déadach sé a spraga agus ag ranfortaíocht a laghadú, agus dul a bhaim go dúilteach ar a bhlána. Cothóidh timpeallacht foghlaime ina bhfuil raon de acmhainní literáachta ar ard caidan cumis bhéarla na leanaí. Mar a bhfuil béarla mar theanga baile an teaghlaigh, b'fhéidir go spreagach na Hedórí tú, chun amhrán rinn agus scéalta a haitníonn go mór le de leanamh sa bhaile a rint. Agus iad seo a éasrú le chéile. Beidh tarbheith ann de gach leanamh, beidh siad buíoch agus b'fhéidir go bhfoghlaimóidh siad focail agus phrásaí simplí i dteanga de theaghlaigh agus mo chomhaigh de leanamh bród féiniúlacht agus muinteras. Spreagadh timpeallacht éifeachtach na leanaí chun sprí, agus beidh go leor í a bhana agus acmhainní ann a léiríonn cultúr do theaghlaigh. Féifí na Hedórí gníomhaíochtaí a eagrú nach bhfuil ag brath go hiomlán ar theanga. Déadach inniucha ar uisce agus gaineamh, úsáid a bhaint as trealamh ó luaile las muir, agus curcan cinn déanamh marcanna a gcuireann na leanaí féin túsló mar chuid de seo. Cintíonn gníomhaíochtaí dá le héad gur féidir le gach leanamh a bheith ranfortach go bríoch agus go maithíonn siad ar a suamhnas. Ina dheanta sin, tuigeann Hedórí uilte an tábhacht a bhaineann le curclam a chur a bhaim a thacaíonn le foghlaim agus forbairt farsanta de linmh. Bunóidh siad na gníomhaíochtaí agus na hacmhainní ar spéisiúna de linmh. Sa bhaile freisin, tá sé anna tarbhach labhairt le de leanamh maidir lena chuid bréagán agus spéisiúna. Is féidir de theanga baile a úsáid agus má tá de leanamh ag foghlaim béarla, déad fá focail agus phrásaí simplí i mBéarla a thuirt isteach. Déad fá canna agus léamh do de leanamh. Tá go leor clós leabhar nó acmhainní ar líne ar fáil. De réir mar a bheith daon cumis teanga de linmh, déad fá chuir leis an líon leabhar atá díach agus ballraíocht de ghlachas a leabharlann áitiúil. Ar dús foghlaimíonn leanaí óga chun is cumarsáid a dhéanamh trí idir gníomhaíochtaí nabhraíochta le daoine fásta. Mar shampla foghlaimíonn siad chun is córa a bheith acu trí ragairtí siar is an air.
Mar hampla déadach tusa agus de leanamh líród a rulla siar is in níor nó isce is blanca le linn am folca. Le linn na ggóráta ná dúrtha le thuúla seo, déad fhí focail agus phrásaí siimplí a thuirt isteach. Buineann na smaointe seo le foghlaimeachtainga, gach linmh, agus déad faois a bheith tacu go háirithe le leanaí atá ag foghlaimeachtainga nua. Dá bhéad a bhíonn an gníomhaíocht spreagadh agus spéisiúil don leanamh, is mó a bheith ag foghlaim ag tarlú. Tarlóí foghlaimeachtainga go nádúrtha nuair chluiseann leanamh focail agus nuair a dhéanann sé athrá ar na focail ag go héacsanna cuí éagsúla, agus nuair a bhíonn sé lán chafa sa gníomhaíocht. I gcás gach linmh, tá sé tábhachtach go ndéanach daoine fásta ceart úsáidteanga a eisimlárú. Caithfí an duine fásta labhairt go sa léir agus fuaimniú ceart i úsáid. Ní mór den duine fásta freisin rócheartachán ar iarrachtaí an linmh a dheachant. In áit sin is féidir leis an duine fásta an phrása a athrá a gheart más gá agus béidir cúr leis. Tá mí tagtha inis go deireadh an teamaineár gréasáin seo. Go raibh mágad ospar néisteacht. Má tá ceistena nó tuairimí a gcuibh, seol riomhos tugann ag insights-info ag education.gov.ie. Seo lista eolais agus acmhainní breise a déadach a bheith úsádach.